Chokihola Police Station keparlo Phonglangso Kaliani alangroi along banghini arisomarso atum lang kachinglu dam ajok lang kejang pen apran kedam nang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Dokhora Hidi arong arisomar banghini kedamtang Aru niphai 29 anerlo porphai 2 apor malom Dokhora Hidi arong amekar Gotom Bey lapen Rojoni Ingtipi asopo karlitang Harup Sing Bey, arta ningkan 18 lapen karlitang Charchim Bey lapen Manai Teronpi atum asopo karlitang Charkle Bey, arta ningkan 12 pusi pangthekpon. Hem pen kilometer 7 an akehelo langroi Phonglangso mate Kalioni aroi along an lang kachinglu damji pura hem pen kedam pen ahem akithitang nangkachele thurok ajok hemepi sangpi Manai Teronpi ke manghuhaklo. Tongsekot pen Chokihola Thana OC Jugen Deka cheparidengdunsi aron atang keklem pameji aphan tongsekot pen postmortem aphan pondetlo. Laso kesung ahut rat asai klembangphu Bijoy Bey abarim KSA amaiphu Lee Jongjong pen tongsekot tangka kerap pajirdun. Pini nelitum karjulong abang ke baji 1 ra minute 10 apor. Laso apor si lang Kalioni aroi along nangchinglu dam si ongdung osomar pen lang along alangli kechinglo. Laso ta kethe da kosonsi lo, amatsi laso ba apran damjuilo. Te labangso koson pensi labangso lang kejang damchoklo, labangso lamthe thalim. Labangso lang kejang damchok abang ke ajirpo no pen damlo he. Prai bang throk pon osomar do. Laso dam amatsi alangli abang ke. Neta lahei osomar lang ave kethe. Lang ave kethe amatsi alang ta hala ido oso abang hadak lang janglo amatsi labang to to chonam plung. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.